Vajtswv Txojlus Chiv Keeb tshooj 30 nqe 1. Tiam sis Laxees tsis muaj ib tug me nyuam rau Yakhauj li, thiab nws ntxub nws tus niam laus heev. Nws thiaj hais rau Yakhauj hais tias, Koj yuav muab me nyuam rau kuv lossis koj yuav cia kuv tuag mus? Nqe 2. Yakhauj chim heev rau Laxees, nws thiaj teb Laxees hais tias, Kuv yog Vajtswv los? Vajtswv yog tus uas tsis pub koj muaj me nyuam los sav? Nqe 3. Laxees hais tias, Kuv tus ntxhais qhev Npilehas nyob ntawm no, koj cia li mus nrog nws pw kom nws muaj me nyuam rau kuv. Ua li no kuv thiaj yuav tau ua tus tub ntawd leej niam. Nqe 4. Yog li ntawd Laxees thiaj muab Npilehas rau nws tus txiv yuav, thiab Yakhauj thiaj mus nrog nws pw. Nqe 5. Npilehas txawm xeeb tub thiab yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Nqe 6. Laxees hais tias, Vajtswv txiav txim raws li nws txoj kev ncaj ncees. Nws hnov kuv tej lus thov thiab pub rau kuv muaj ib tug tub lawm. Yog li ntawd nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Das. Nqe 7. Npilehas rov xeeb tub thiab yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Nqe 8. Laxees hais tias, Kuv tau tawm tsam kuv tus niam laus hnyav heev, nim no kuv thiaj yeej nws lawm. Yog li ntawd nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Nathalis. Nqe 9. Thaum Le-as paub hais tias nws tsis muaj me nyuam lawm, nws txawm muab nws tus ntxhais qhev Xilepas rau Yakhauj ua niam yau. Nqe 10. Ces Xilepas txawm yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Nqe 11. Le-as hais tias, Kuv hmoov zoo kawg. Yog li ntawd nws thiaj tis tus me tub ntawd npe hu ua Khas. Nqe 12. Xilepas rov yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Nqe 13. Thiab Le-as hais tias, Kuv zoo siab kawg nkaus li lauj. Nim no tej poj niam yuav hu kuv hais tias tus zoo siab. Yog li ntawd nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Aseles. Nqe 14. Thaum txog caij hlais nplej, Lunpees mus yos ua si tom teb thiab nws pom ib cov zaub ntug hauv paus. Nws txawm rho tau ib cov nqa los rau nws niam Le-as. Laxees hais rau Le-as hais tias, Thov muab koj tus tub cov zaub ntug hauv paus ob peb lub pub rau kuv. Nqe 15. Le-as teb hais tias, Koj twb coj kuv tus txiv mus lawm ne, tseem tsis txaus koj siab thiab los? Nim no koj tseem tuaj thov kuv tus tub cov zaub ntug hauv paus thiab. Laxees teb hais tias, Yog koj muab koj tus tub cov zaub ntug hauv paus ob peb lub rau kuv, ib chim tsaus ntuj kuv cia Yakhauj nrog koj pw. Nqe 16. Thaum yuav tsaus ntuj Yakhauj rov tom teb los, Le-as tawm mus tos Yakhauj thiab hais tias, Hmo no koj yuav tsum mus nrog kuv pw, rau qhov kuv twb muab kuv tus tub cov zaub ntug hauv paus ntiav koj lawm. Yog li ntawd hmo ntawd Yakhauj thiaj mus nrog Le-as pw. Nqe 17. Vajtswv teb Le-as tej lus thov, nws thiaj rov xeeb tub thiab yug tau ib tug tub rau Yakhauj, yog tus tsib. Nqe 18, Le-as hais tias, Vajtswv muab nqi zog rau kuv, rau qhov kuv muab kuv tus ntxhais qhev rau kuv tus txiv yuav. Yog li ntawd, nws thiaj tis tus me tub ntawd npe hu ua Ixakhas. Nqe 19, Le-as rov xeeb tub thiab yug tau ib tug tub rau Yakhauj yog tus thib rau. Nqe 20, Le-as hais tias, Vajtswv muab tau ib qho khoom pub rau kuv zoo kawg nkaus li, mas zaum no kuv tus txiv yuav hlub kuv, rau qhov kuv twb yug tau rau tug tub rau nws lawm. Yog li ntawd, nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Xenpuloos. Nqe 21, ces tom qab ntawd nws yug tau ib tug ntxhais thiab nws tis npe rau tus ntxhais ntawd hu ua Dinas. Nqe 22, Vajtswv tseem nco ntsoov txog Laxees, nws thiaj teb Laxees tej lus thov thiab pub kom nws muaj me nyuam. Nqe 23, Laxees thiaj xeeb tub thiab yug tau ib tug tub. Nws hais tias, Vajtswv pub kuv muaj tus tub no los tshem kuv txoj kev txaj muag lawm. Nqe 24, thov kom tus Tswv pub rau kuv rov muaj dua ib tug tub ntxiv thiab. Yog li ntawd, Laxees thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Yauxej. Yakhauj thov ncaim Lanpas. Nqe 25, tom qab uas Laxees yug tau Yauxej lawm, Yakhauj txawm hais rau Lanpas hais tias, Thov koj tso kuv rov qab, kuv yuav rov qab mus nyob nram kuv txiv lub tsev thiab lub teb chaws. Nqe 26, thov muab kuv ob tug poj niam thiab kuv cov me nyuam uas kuv ua zog tau rau kuv, kuv yuav sawv kev mus. Koj yeej paub hais tias kuv ua txhua yam rau koj tiav log lawm. Nqe 27, Lanpas teb Yakhauj hais tias, Thov cia kuv hais li no, raws li kuv saib yaig mas vim muaj koj tus Tswv thiaj foom koob hmoov rau kuv. Nqe 28, xam tag nrho tej nqi zog uas koj ua saib raug pes tsawg, kuv yuav them rau koj. Nqe 29, Yakhauj teb hais tias, Kuv tau ua hauj lwm zoo npaum li cas rau koj thiab koj tej tsiaj uas kuv tu huam vam npaum li cas los koj yeej paub zoo lawm. Nqe 30, ua ntej thaum uas kuv tsis tau los, koj muaj tsiaj tsawg heev, nim no koj tej tsiaj kuj huam vam coob kawg li lawm thiab tus Tswv twb foom koob hmoov rau koj txhua yam uas kuv ua thiab txhua qhov uas kuv mus. Xyov yuav thaum twg kuv mam li yug tau kuv lub cuab lub yig. Nqe 31, Lanpas thiaj nug hais tias, Yog li ntawd kuv yuav muab dab tsi los ua nqi zog rau koj? Yakhauj teb hais tias, Kuv tsis yuav ib yam dab tsi li. Yog koj kam mas kuv yuav nyob tu koj cov tsiaj mus ntxiv xws li. Nqe 32, Hnub no cia kuv mus ncig xyuas thoob plaws koj cov tsiaj thiab muab txhua tus me nyuam yaj dub thiab tej me nyuam tshis uas txaij lossis txaij tej teev xaiv cia rau ib qho. Cov tsiaj no lauj, yog cov uas ua nqi zog rau kuv. Nqe 33, Thaum koj tuaj saib koj thiaj paub hais tias kuv yeej ua ncaj ncees tiag. Thaum koj tuaj tshuaj xyuas kuv tej nqi zog, yog kuv tseem muaj tej tug me nyuam tshis tsis txaij lossis tsis txaij tej teev, lossis muaj ib tug me nyuam yaj tsis dub li, ces koj thiaj paub hais tias yog kuv nyiag los xwb. Nqi 34. Lanpas teb hais tias, Kuv pom zoo yuav li ua koj hais ntag. Nqi 35. Tiam sis hnub ntawd Lanpas muab cov laug tshis uas txaij los sis txaij tej teev thiab cov maum tshis uas txaij los sis txaij ua tej teev los sis dawb tej teev cais, thiab nws muab tag nrho cov yaj dub cais tawm rau ib qho. Nws tso nws cov tub ua cov saib tej tsiaj ntawd. Nqi 36. Thiab muab cais mus nyob nrug deb peb hnub ke ntawm Lanpas cov tsiaj uas tseg cia rau Yakhauj tu. Nqi 37. Yakhauj muab tej ceg cev, ceg txiv duaj thiab ceg seb laws tawv txaij ua tej kab kom pom tus txha ceg ntoo dawb paug. Nqi 38. Nws thiaj muab cov ceg ntoo ntawd coj mus tso rau ntawm lub dab dej uas ua cov tsiaj los haus dej. Nws coj cov ceg ntoo mus tso rau ntawd, rau qhov cov tsiaj sib tshov thaum lawv los haus dej ua ke. Nqi 39. Yog li ntawd, thaum cov tsiaj los sib tshov rau ntawd, cov ceg ntoo ntawd cov tshis txawm yug tau cov me nyuam txaij ua tej kab thiab txaij ua tej teev. Nqi 40. Yakhauj txawm muab cov me nyuam yaj thiab me nyuam tshis uas txaij cais tawm ntawm cov maum laus thiab muab cov maum laus tig taub hau mus rau tom Lanpas cov tsiaj uas txaij thiab dub. Qhov uas Yakhauj ua li no twb yog nws faib kom nws muaj ib pab tsiaj ua nws tug, thiab muab cais tawm ntawm Lanpas cov mus nyob ib qho. Nqi 41. Thaum cov tsiaj uas zoo thiab khov kho sib tshov, Yakhauj muab cov ceg ntoo ntawd coj mus tso rau ntawm lub dab dej, qhov chaw uas cov tsiaj los haus dej, kom cov tsiaj los sib tshov nyob ntawd cov ceg ntoo ntawd. Nqi 42. Tiam sis nws tsis muab cov ceg ntoo ntawd tso rau ntawm dab dej. Thaum cov tsiaj uas tsis khov los haus dej, txij thaum ntawd los Lanpas thiaj tau cov tsiaj uas tsis khov lawm xwb. Tiam sis cov tsiaj uas khov puav leej yog Yakhauj cov. Nqi 43. Twb yog vim ua li no Yakhauj thiaj nplua nuj, nws muaj tsiaj txhu, muaj tub qhe thiab ntxhais qhev, muaj ntxhuav thiab muaj nees luav coob heev.